Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál ezije governu no Komisaun A atu halo alterasaun ba lei Kódigu Penál kona-ba omisídiu dilijente, inklui veíkulu sira ne'ebé la iha karta kondusaun. Deputadu husi bankada KHUNTO António Verdial husu ba governu no Komisaun A Parlamentu Nasionál atu halo alterasaun ba lei Kódigu Penál, artigu 140, kona-ba omisídiu dilijente, no artigu 207, kona-ba otensaun veíkulu motorizada ne'ebé la iha karta kondusaun. Nia parte ezije atu halo alterasaun ba artigu rua ne'e, hodi hasai pena liga ho kazu asidente tráfegu iha Fomento 2, loron 13 fulan Marsu tinan ne'e, ne'ebé halakon matebian Giselma Maria Gonçalves nia vida. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa, Deputadu Patrocínio Fernandes, iha kinta-feira ne'e katak, alterasaun ba artigu rua ne'e prioridade. Ida-ne'e maka ne'e mós sei hela governu atu lori mai. Ida-ne'e mós tama iha prioridade, prioridade tanba sá, tanba hanesan ha'u hatete ona ba ita nesesidade agora, sosiedade ida ne'ebé la'ós atu ba sosiedade ida sivilizadu. Sivilizadu. Mas ita atu ba sosiedade ida selvajen. Oke. Entaun, ita presiza de Merese duni halo. Bele indireta sidadaun ne'e, nu'udar sidadaun para hatene katak pertense ba Estadu i ba nasaun. Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e katak atuasaun hotu-hotu ne'e tenke kaer ba. Ne'ebé la'ós de'it dehan governu mak tenke atua ho lei, mas sidadaun mós tenke iha ninia obrigasaun atu kumpre, atu adere. Entretantu, tuir Kódigu Penál artigu 207 hatuur, sé maka utiliza veíkulu motorizada la lori lisensa tuir lei ezije, sei kondena ho pena prizaun to'o tinan 2, ka kastigu selu osan. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.